Yie mbuo fienx leiz-baaix dorngh ih hnoi kov douz yie mbuo. Mbuo dauh buatc liuz daaih tengx tengx. Deix gorngv aqv, lai aac, Orland mienh mv zuqc fioux fai? Zeiz lorqc, yie Orland wuov guanh mv zuqc fioux fai? Hnangv nyei. Ok. Mv deix naaiv ninh mbuo zoux gong kouv haic, yie naaiv bingx daaih laangh. Liuz maaih, ninh mbuo duqv leiz-baaix dorngh fioux nor, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo gauh camv nor. Yie ziux gaux haav deix. Dongh dauh fai dauh wuov jiex dauh ngamv jienv wuov zoux gong. Ginv nyungc bei. Mv ndau dauh naaiv yaac mv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac ninh tengx ginv mbuo zoux gong nyei. Ih ndorm ninh naaiv tengx mbuo zoux gong, ninh daaih lorqc caux yie mbuo daaih nziaauc lorqc, mv baac ninh gaengh sienx, mv baac ninh caux jienv mbuo zoux gong. Mv ndau dongh mv deix cie jortc naaiv, naaiv yietc zungv daaih fioux leiz-baaix dorngh nyei mienh camv nyei. Maaih ziepc lengh norm cie, yaac maaih janx. Maaih deix japv jienv ndiangx nyei. Mv deix cie zungv zeiz. Ndiev deix yaac zeiz, ndiev deix yaac maaih deix yangh jienv jauv daaih, haiz ndanc jienv nyeu. Haaix dauh ndanc jienv nyeu nyei. Mv deix naaiv yietc zungv daaih fioux leiz-baaix dorngh mienh. Ndiev dauh janx japv miev, janx ngaanc ndiangx. Janx ngaanc ndiangx. Morc ndiangx. Ok, mangc gaax dauh janx morc ndiangx. Naaiv mbuo leiz-baaix dorngh ndau jangv deix nyei liuz, zoux kouv zoux. Dauh naaiv morc ndiangx. Mbuo leiz-baaix dorngh jangv nyei, zanc mienh zuangx mienh maaic. Mv baac zanc maiv mienh zoux aqv. Mv deix nor yietc zungv leiz-baaix nyei ndau. Mv baac janx nyei ndau lorqc, mv zeiz mbuo nyei ndau, janx nyei ndau. Ih norm leiz-baaix biauv yie mbuo longc norm, yie mbuo longc norm, yie mbuo longc faix, mv bung nor longc hlo bung. Mingh ziux jienv ninh mbuo mingh mangc gaax. Ninh mbuo deix yaac tov nzoih ga'naaiv, deix nzoih ga'naaiv. Norm yie mbuo zorqv nyanc nyei dorngx. Norm yie mbuo zorqv nyanc nyei building. Naaiv, naaiv gaax, yie ziux jienv mbuo. Norm yie mbuo zorqv nyanc building, baac hlo ndaauv nyei, baac ndau wuov maaih nqanx, maaih nqanx nqenx daaih bun mienh lunx mienh zoux leiz-baaix gorngv Meiv Guoqv waac wuov deix. Mv deix ganh zoux, domh mienh wuov deix ganh zoux. Mv ndau maaih camv dauh nyei, maaih zunv nyei ninh mbuo zoux baac houv haic ninh mbuo hitv zoux. O, mv nzunc ninh mbuo yiem zunv ninh mbuo yuoqv daaih zoux gorngv yietc naaiv. Naaiv buoz horqc gorx meih nganx ndiangx kouv haic fai? Mv lauh mingh camp aqv. Naaiv weic yie naaic dorh orv camv zoux wuov mbuo mingh camp nor. Daaih dungz. Meih daaih? Haaix dauh daaih? O, haaix dauh daaih? Meih ih hnyangx mv mingh, meih caux mingh ih hnyangx. Gorngv family camp naaic dongh hnyouv nyei mingh aqv. Gorngv family camp dongh hnyouv nor mingh nor, weic dongh hnyouv. Ziux naaiv zuqc lorz ga'naaiv nanv jienv da'laatc. Naaiv nyungc nanv hnangv yaac aqc, dauh naaiv ninh daaih mv zoux gong. Ninh daaih aqc fangx hnangv naaiv ninh gaav ninh mv zoux gong. Deix naaiv zungv daaih zoux gong nyei, daaih fioux cuotv nor. Deix hnoi ninh mbuo tov jienv deix zaangh maiv jiex longc jiex camping wuov ziex orn. Yaac haux zoux gong nyei. Zoux norm wuov,